АқШ-тың жүздеген тұрғыны Пентагонның Ираққа қосымша әскери кеңесшілер жіберу туралы жоспарына қарсы шерулетті. Наразылық акциялары Вашингтон, Лос-Анджелес және тағы басқа бірқатар қалаларда өткен. Жаңа соғысқа жол жоқ деп ұрандатқан демонстранттар америкалықтарды Ираққа қарсы кез келген операция түріне қарсы тұруға үндеді. Айта кетсек, жақында Ақ үй басшысы Барак Обама этникалық жанжал өршіген Ираққа 300 әскери кеңесші жіберетінін және қажет болса шектелген әскери іс-қимыл жүргізетінін мәлімдеді.